pas oerstekke? Dan komst dêr aanst op paad. Marit! Marit! It terras moat ek noch even ôfromme wurde, hè? Wol wat opsjitte, hear. It is dat ik better wit, mar hoe soene jo sizze dat der in streuper yn myn bosk sit? Hey Marit. It ferdwaalde jonkje. Ik hjit Justus. En it ferdwaalde, dat foel wol wat mei. Ik woe gewoan even mei dy prate. Want witsto wol dat der in man yn it bosk wennet? Yeah, right. Lytse jonkjes ha te folle fantasy. No, kom mar mei. Dan lit ik it dy sjen. Ha gjin tiid foar. Bin oan it wurk, witst wol? Do doarst gewoan net. Of meist net fan jim heit? Kom, we rinne. Nee. Wa bisto? Foar itselde is it in ferkrachter. Of ien fan de Jes of sa. No, sa seach hy der net út. Witsto hoefolle oait dy gasten derút sjogge? Dus sikest it mar út. Mar asto siik bist, dan wolst doch ek graach dat ien dy helpt? No, sjoch. Us tante is ek siik en dy moat ek holpen wurde. Dat fyn ik hiel wat oars. No, wêrom? Omdat it net ien of oare idioat yn in bosk is, miskien? Dus ast him net kinst, wolst him ek net helpe? Ik ha hjir gjin sin yn. En ik hiel der gjin tiid foar. Miskien hat er it Zika-firus wol. Ja, of ebola. Dat is krekt sa fakânsjewurk yn it bûtenlân. Ja, shit. No, oppakke do. Ik ha noch genôch te dwaan. Do giest mar boartsjen. De nije peal. Is dizze goed? Ja. Kom Bas, even sjen. Ja. Ja? Dit stikje bosk hier ik fan de gemeente. Want de mins is it kontakt mei de natoer kwytrekke. En dêr kin se letterlik siik fan wurde. Mar hjir kin se op aventoeretocht. Hjir kin se klimme, krûpe en alles fan tichteby kennen leare. Wol wat? Ja. Moai. Giet goed. Omke hat my it plan sjen litten. Cool plan. Ja, en ik sei krekt dat it spitich is dat de minsken net mear yn de natoer libje kin. Neffens my libje der fierste folle minsken yn de natoer. Ja, al dy flechtlingen dy't troch Europa swalkje. Dy soene wol graach oars wolle, tink. En witst wat ik ek spitich fyn? Dat der fierstente min minsken binne dy't dy flechtlingen helpe. Wat was no? Ik ha deroer neitocht. Ik sil him helpe. It mei? Echt net. Ik wit net wat foar gast dat is, mar it kin my ek neat skele. Ik sil swimme. No noch. It swimbad is al lang ticht. Yn ús eigen swimbad, slimme Jopie. Us heit is fuortsje. Ast wolst. Fet wat. Ja, de. Handoeken lizze yn it depot. By it bêdeguod of sa. Miskien der wol mear datst brûke kinst foar dy creep dêr yn it bosk. Oké. Fet. Doe dan. Dy nimst mei? Mhm. Moatst dus ek noch wat te iten ha foar dy creep? Ja, oké. Giet it wol? Mei dyn skonk. Ha jo medisyn nedich? Moatst ris hearre, dy stellerij fan dy is ûntdutsen. Us heit en dy ha bylden sjoen. Fan bewakingskamera's. Asto derfoar soargest dat dyn omke net dwers leit by de bou fan myn nije projekt, gean ik net nei de plysje. No, hawwe wy in deal?